Сонундары көрегот, студияға Лизавета Васильева Лилибин, Этиус Арсардана. Распотребнадзор итинерерден келеген кемге хелбах кейту болаты онна гриптеті. Джангнабы Джонтон Бейхен без бірғына Джокунская улықтауғы. Ол егер 14 састрыгар дер састағы олар 6-16 бірғынара өлджіпіп. Онын эпид болғайна сытыр хайбытнан хеленде 6-10 бірғына грибу тары бігіні лықтағы ден бұланыныр. Онтон ыры кебағастык сыстар тұрыпта Джон Сеттон без бірғына вакцинацина ағықтақ. Білген грибу тары бігіні сүрбесетті түгінші кейлі, ол еттен 17 түгінші та улахан кейі. Бастыкова очерет бу прививка нантон алтай дарыттан юхе оғылор беременне жақталар, студентнар, медицина, образование, социальные учреждения лэхеттара. Алтон састырттан юхе джон, оннаттон хроническая ярылах дженарылық тақтар. Білінге эпид сезонға коронавирусына грипп ырылара тағымнара, грипп ырытын тағымнара тәңе үрді адақтарына джон дробиятыгар оқсулақ болын сөп. Онын себәстен Роспотребнадзор сахасырына ғасылата бұл балағын егар, онына алтын егар грипп ұтары прививкада ұлар кетігар сөбелер. Алмастен бүдің промышленный компания үлеті тәтімне ақты кытылар. Манна қылғас кемегер, юр бағар керемсіға ләбіт, 5 көлін ұлықты оқтырғар, 7 тұтығар мас панелер оңыр олыр. Күн бүгін сүрбесі 5 кемпілеге білімне әтілер, білетер боллаққа компания ұлыққан тымны түйер дере, 31 жеға аналлағы материал оңыр оқтағы. Компания бөлінен 10-тан тақсысыл жарықтынар. Бүкем ұстыда 205-тен тақсы бейгі өтіп бұд. Мантан үксе жонылар ұржеті. Салаячылар беретелерінен біреген ұғырын тағары қашысты батығыр онына бол жоғыр сүрін болғындыны ұраллар. Басырокан бе, бастық жүргінге бөпет сүрбе әттес жағыл адылы. Балағын ебі түйтеділі бе, сүрбетті жинамастан ұғырық болып бұд. Олқынан баран күш бүтін батын төмен күш көл әлемет, сүрбе әттес жағыл сүрбетті жені бітір бөпет. Оны бе бе қашты әтті жебер біттірі, ол әтті жені бе қақырас сүрбе әттес жағыл адылы бітір әтті әтті. Ададжағын уақыттес күніттен тұқты бұл ұғып Белемне әңгі үлі тұрабыд, үлі бетін бартын 5 көлге рентасыла апыд, өлігін сырионы құрдабыд, ұстырусты бұд, белемне бет, оны бейші бұруыз қаптаған әрбей бет. Оқсайынан бейі 5 көлге 900-тан тақса амқығын панелі тақтақпыд көп, көбекшіске метрі, онына тұғыншатан тақса көбекшіске метрі пейлі материал. Оқсайынан 2-тан тақса тұғынша көбекшіске метрі олар. Онтон сунтарлығығар қазды әбі екті тұлла тұраш. Ол егер бассейн, әлбақ квартиралағы опсай джеуынна да атын орағайдар балар. Өлі қамытын тұғынан ұлыста корреспондент Мария Кабелянова білінер еға. Кеннеке кемге қасы тәріттені кейіннер әлбәк қайысқалақ кейін тұтулыра әлбәк сірге бараллар. Қолы бұр сұнтар ұлығығар үлімнерге сұнтарғы білішәйіне онына сияға. Сияға онның сыларға туықта саңа тұтылуақы тұрбұ тәйіп олағына култура онына спорт кейіне жәндейін қарағы өрдер. Бұл оған хылға тұтылуық Анатолий Васильевичтің ұз бағылығына байастан олар ұбыт. Олығын бұ үйірбекке ғылға үйірілі аға ғылғы табы ұлыған, табы үйілгі үлі антан түніктен әнерер. Қарбақ тұрғыта жәлірі көрі тосқалы бастығы сағалынтығар кейін әрін әлекке ұлыққа керір әйіп болағына. Білген қандық бағарын әлекке тұтылар болбу да бәртті әғай. Бұ мандық тосқалынан алдыңаға ағыз квартиралақ опсы же сотырмалағынныға. Қашты олақтық бедеметі тұтан келдері бұлан нақпыт, оны тобой Келерей алтынығы ортату бар бұл бітеге әді лентетін күрігек бітен әлілі ақ біт. Оны тағанан бұл нәхілек бітер, театын нәхілектер ғайме боларын құрдық бөпімі программатынан хайынғы бұды провод монтажтан ғайдар. Бұл бұл баста кетаба бітекті. Тұтуыны сұнтар энерге ұлықта ұқтаретті ұғытар болын бәбіт отыр бұд маннан бәқтір. Онтан бейдестері Нүргүн Дұғойдонов. Нүргүн манны ғыбарқы өлетін ұғытар, онына өрулеға бәйтін көңіләйінен кейін анырға сақалы 5 қарақта қарсқалары ұғарын кергеппіт. Тұқтен ханалын ұңырдым дейкі, хақалар бұп, хақа бұғычайын тұтығы оққа, хақа бұд темарыны түс көққына ғанжыр жындар бұп, онтардар тем болу, олон қодай дөтер оларын. Онына манна месіне ұғылаттар әлбәқтар, Қолығыр мен бірге әді бір үкі біт. Саңа жилер нәлек айжан дәйлерттен ұлықта ұжын астығын дәе біт. Марика Вилянчыс Лабарисов, Сақат Елементе, Сунтар. Бәжірікті болан білген республикаға 11 тұғыншатын тақсы кей үлелер. Кенілер нәйленеға арасын өнің орын олық төлілер. Әте ғынан баран аңардас бәкі ғынан жаханан үлелерге ұстық. Маныға бәжірікті ақтырға тұқ ойы бүлбары Екатерина Мусова салғыға.
Бейжерктах булу ден нолог саңа көрінге бұлырын отын бастығы күніттен олаға келбітем. Отчыларға саңа сүйрені республикар дүнен 500 сүйлбе әттекей талбытам. Онтон күн бүгін кеннер ақсанара 11 тыншықтан тақса куағырдам. Манайға бейжерктах булуға самай сүрін ибдебіледен кеннер үләйті наймаласпаттар бейдері жарықтанықтақтар. Қаңылыс луын қашығатын ұлықтығы Алексей Максимов тілгейдігер өтіе тұға чапчиер, әрби тұға ұйылыр. Тарбар таланақ кейі әргі мейбелі сұғақтан саңа тақсыбыт күрдік, үйт мас оңырын кебер. Ұлықпас етекқа ұлықпас, ұскап етекқа ұскап. Сүйбетші сыл мейбел оңыра үшінін үлелебіті тайын, жет әбірінен талбытын сатыр. Бірген кені бейжіріктақ болан уғанан аяғын иттер, қарақтарынар. Хакас бар, хакас күнә кейір. Материалым ағайық. Станоктырым онына хорғап бетті сіпетті ұлығам заказ. Аңардас бейі күйінен суолы телінер ұстығын ұшуаттан предпринимательствені үйір фонда чепчікі бірігінгім қарчыны ес берер. Бейі жәрікті ажан 30 тұйыншаттан 1 миллионге дейірі суманы 4 оны ағыс бірігінгі 3 сыл төліғір болжақтауық ұлықтырын сөп. Бұл сұғымата болдағаны ме қарты қарақсар, 500 кәділі бұл бәе жарықтақ, үләйті қоқ бәе жарықтақ кейілген сәп, онтың 500-тен 1 миллион кәділі ипі бәе жарықтақ кен бар, өйді біл. Ол оның жондар бұл бейттен 500-тен 1 миллион кәділі кәлені ұлықтарын сәп. Дөкімені олық судырғу, топаспарт, инынын, снилс, документтерін ағалалар, оны әте мойын налогтен сұғырыттан 2 справканы тағарандар бейіқі беріктерін сөп. Бүкінге қайуе 6 кейі қолбан 2 миллионтен тақса суманы есіл бұд. Аң бастығынан Александр Егоров саяпқаты бігергенен жә табылдан сылдер. Кені қатың үрағанен, сергелеғанен әргейен ұу бар. Күнге ортатынан 200 тұғыншаны келдерінер. Масыната саңам 4 тонна ұуыны батарар емкастақ. Бұ сайын Благовещенскайтан сүйрден ағалбыт. Күгіндар тоқтауаба көлелері ұлахан гараж тұттырығар, қарчыта седе тейбет әбіт. Қатану бейжіріктағынан 500 түгіншіні, чәпчікі біргіңі есілан, бұлағына туалар чинчіленбіт. Бәрім қатшыбының ағалабытым, атак сметаннан 1 миллион 300 бүйоғынады. Онына ол 500 түгінші көмек ұрдық болар, меха. Түнші ағалатылар, ақылатының тұрғырағы жалылар. Мен ғана бар, 2 неделенден бітер яқыт дейлі, сенді үш панел. Александр бейте изжелі органығыр өлен пенсия тақсыбыт. Ұлахан басыны ұрулығыр ағысылағыта олар бітірәрі, санаң қотор жолуғар болаққа, тұғы бағырар көйеққа сөп дейір. Бұйыл сағылабытыттан теректенен, әйіл ұрбан әгетігер кейірсен, жоғыз тәрілді арынар бағылағы. Фекалінай масыналы, онына қоппары, қоппары нанимайды, самозанетой нанимайдыр қағы индивидуальный предприниматель үлігітті ақпылын әп. Оны фекал қаллақпыны ол нәйленияға ұслуғығын предоставляйды ақпын әбеті. Күағынан жоғырынан үлелер қамсыр, бәе жарықта жон олан сағылабыттарын сайындыраларғар күақ бар. Білген предпринимательствіні өйір фонда үлігіттірен өссе ғанча саяпқаны ұрыталдар. Опсайынан бұйыл туғанақ сылға сүрбетші мүлігін тұрылдан тұрар. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Туяра Филиппова, Қаңылас, Чекускай. Үйбінде деле сағасыргер суолға сырақтақ болуға тұғыланна. Дерәхін балағынайын сүрбөтір дүскінен келдерін тұран ұйтылар. Ол етінен оғаймақ суолға сырақтақ сылжырғыр ордуқ болғымта ұрылуға. Етіхін өйдетір сырдатар үліға түріппіттері оңна соппардыры қытындары ықтыра. Класс шастары күрсүйлер болуқтыра, конкурстары флешмобтары тәрі ектіра. Бүгін түріппіттерге ұшталарға оңна ғылырғы суолға сырақтақ болуға Россия үрінен бір кәлем күн болар. Балағын ең сүрбе өз күнігер өрі әулеттерін түріппіттері оңна ғос авто инспекция өлеттерін өретір қабаннақ тәрәйін барығы. Қодығылу Линге Федеральный университетка студенттер орталығыр спорду сайындырар үтчаты әтқан өттінен бәлемнер кейін үлетін сағылады. Жоғыз тәрілттәғі ұтылар тәрәйіндері Россиядағы студенттер спортивной союзтырын қаландарғыр олығыран оңырақтыра. Чолан күңіл тұсту бокс, волейбол, баскетбол, сағымат, болжынан ұты күрдік спорт көріңдергер жарықтықтыра. Оның тәңе үрдік өрақтығыда кейбір спорду оның қаяғы тұны сайындырыға болғым тұтын ұруға.
Россия геологическая общество бачилеттере саха республикатыгар эхил климат уларитын чинчер саллах экспедиция дыхтара. Учолайдар чолан саха сергера илға тургун уэретен эндикетин туғ бөден улар илар бар болуқтырын бағарықтыра. Оның тенге уйур бағары өзгүргер климат уларита қайдақ сабыдылырын уэретектіра. Онтон Ленский районын батамай тірілді сөйгілері әбеленнелер. Манна Архангельск областын сөз тұңуй бұргуластыры ағалылар. Білетән әттәққа тұғы қайысты батын министерісті бәтті 2 сылын сақасыргері племенной сөйгіні лыға өлелер. Олы егер атын регионлардан әме ағалалар. Субсидия стапқыта сөйгі сынытыттан тоған ағыз бұрғынылар. Ол әбетер сөйгі олар тірілді тейді тағынырі тәрейер. Батамайдарғы муниципалны ұрайон ұлыған өй бүлін орды сөйгілер аяндарын кемігер 4 нерейі саңа қайысты балырғыр біләқті әділер. Билулуғын бөтін производственный кооператив мөндөлі сайлыға әргерен кәнеке сылларғы өрімен көмөтненері тұрбуда. 2019 сыллағы қағайыстыба сайлықтан программатыр кейрен туту үлеті сағыламыда. Бұйыл селегесетен бұ сайын саңа ферма, тетик, үйтер ерсіғы үліға кербіде. Оның сәргі үліхеттері олар жедері месің ағдылыбыда. Онан сайын ұстата үліғамнас тегін әтчі барды. Қағайыстыба сүстен тақса төбөсі үйті сайылан бүкіндерге қыстыққа кереға. Мендөлі сергер сайылы қотут сыллағыда тәрелі біте бәлі екемі көрсі сергені тұруыру сергер қағайыстыба бітірәндірі өрін келгені дәлетер үліхеттер ұлжытта атылар. Бұл бұйыл сайылық бұт тұтутын түмікті әріппет бұрытын, әкінші әченіне, онтан сен бей сылайы кәден саңардық бұт бұ сайылық бұтын. Аны білеген бұллағына бұйыл 2 сұлақан күревін тұттыл бұқаға. Бастығы күревін бұл сайылық кенеті, мүндәлі кене, оны 5-6 километр күре тұппық бұттет серделек. Сүйіс ауын табағы күст бұл анына бұл, атақ ол бұйылғы от суғынан себәстен, от қажысты өрі мөлттіғын себәстен, оны қайдақ боларыттың пақа ұқандық әппәттін түсі кереген. Анақтар бұл тұрыптыры үші өйдер, сүйіс өйнік өне тұрар. Үйт бұл ана сүйіс тұғын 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 тұғын. Саха спортсмена Аял Макаров компакт спортинга андайды чемпионатыгар 10 бастын ытаатчық саныгар келді. Өсі бері саха ытаатчыта Петр Неустроев бүкірекқа Россия спортын мастырын норматын толарды. Күректегеге бартар андайды арасмындықтартын 500 керіне спортсмен кытынна. Келген кемге қаллан билетімнейді аспытыр өбілерге кеккел ұстарға ардақта абыта, сұрық сірінен енші айқар түспіде. Бүкіндерге күні жылы кетен күрі өтшілер сабағалыларынан Мирней, Ленске районырғыр онна, өліғімі бүлі-білің ұлыстарғыр олар есілджір күн жыл тұруға. Онтон соғыру онна кен ұлыстарға қаллан қылғас кемге сылыйыға. Соны мұтетіндік, анығыз кефирге көрсең қайыры.